А, хӀорш вай цӀа яьккхина гӀо дуй. Хьо чун ца яьккхи машен? А, уьш мехкарий. Ах кила хуьлу цхьа персик. Раиса, со хӀара Ош вукху кертара ю? Керт ю кхаре, вай ши. Цхьа керт яц вай ши? А, основной, основной, да, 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 да. Так. Это Анжелина. Охьабели. Анжелина, не могу. ХӀара бу. Хьажал, град яц, град керт ю шара дуй, град яра. Вон. Чевнашин дуй, туьрк шаьш охьаэгга. А хьечаш дац. ГӀам-гӀанаш хьечаш дуй. ХӀара кхор бу, хьажал, хӀара, хӀара Москва бен саженец яц, Москва ю, цига саженец. Яковлева сорт ю, хӀара Яковлева. ХӀара сорт ю. Так, хӀара, хьажал, хӀара венгерка ажанская бу, венгерка ажанская. Венгерка ажанская бу. ХӀара президент. Президент бу. А, бац, президент. Бу. Бу. Президент, а хӀорш, хӀара и ду-кх, хӀара кисло хьечаш дерий вай, хӀорш ю, хӀорш ю, хӀара кисло хьечаш. Геркулес. А, Геркулес бу хӀара. Геркулес бу хӀара. ХӀара гой шу. Цуьнан хӀун ду аьлча, Россия сразу ца хуьлий, хила хуьлуш берг бац, и дуй, хьа а бохуш, иштта дуй, лаьтташ вай. Мохк бац вай, инзаре чӀогӀа беркате мохк бу, тоьмаш ле. ХӀинца вай нохча оьрсийн лелош дац латта. ХӀунда ду аьлча, дӀаюьйш ду, ялханаш ду, в основном латтанаш тӀехь. А вай махкахь а дуй, инзаре ша Дала тоьмаший, хас тоьмаший, кемсаш лело бер бу кхара мохк. Израилехь хӀун ду хаьий хьуна, Израилехь? Цигахь мохк жима бу вай санна. Цара хӀун ду, цара ялта ца леладо. Ялта леладо меттиг бац, цара хӀун ду аьлча, шайн долло латта дуй, цу тӀехь дуй цӀа азмаш клубника и лелайо, теплица чохь царна, иштта многоэтажный, иштта хьахажа а кхочуш, дуй ши клубника. Иштта хӀо дуьнен тӀе массо а метте дӀасакхоьхьу цара кеманаш тӀехь ду, инзаре дукха ахча хьаоьцу, оцу ахча дӀа дуй, паргӀат шайн дуй, ялта а оьцу, жижиг а оьцу, шайн мел ду хӀума а оьцу. Цундела, а вай мохк дуй, Израилехь аьлча, эзарза гӀоле бу, хӀунда ду аьлча, тахана гӀалахь дац, ранний сорт туьрк ю гӀалахь, да, 16-чу июнехь кхуьу. Шелахь 25 июня кхуьу, ранний сорт туьрк. Веданахь и туьрк уже 15 июля кхуьу, ранний. Муха ю шу, Россия ду. Оцо хӀун гойту вай? Вай оцу маьӀ-маьӀ цхьа сорт ю, и дӀайой. Так, дӀайичи, вай растянутый кхаа баттахь дуй, цхьа сорт юр юха дуй, ранний сорташ яц. Иза клубника дерг дуй, клубника яц, иза гӀалахь дуй, ши-кхо кӀира хьалха кхуьу. Кхузахь дуй, цул тӀаьхьа дуй, ши-кхо кӀира хьалха тӀаьхьа кхуьу, тӀаккха Веданахь оцу агӀор да, шуьйтахь. И, короче говоря, клубника свежий дуй, яа, масийтта баттахь. Нехан и ах бутт бай бац, а вай дуй, шина-кхаа баттахь ду, растянутый хуьлу. Мел бу дика, мел беркате мохк бу вай. ТӀаккха цундела таханлерчу дийнахь дуй, вай махкахь дуй, ца кхуьуш том бац, а изменение климата яц, и хилар бахьанехь. Изменение климата яц, и хилар бахьанехь, и вай лаьмнаш дуй, тӀехь ло долуш долу, уьллера лаьмнаш да, и ло дӀа а даьлла, уьш ло дуй, долуш долу лаьмнаш генахь ду. Цундела вайн шелонаш хьалха санна яц, любой сорт гӀам-гӀан яц, персикаш яц, любой сорта кхио йиш йолуш ду вай, хӀокху махкахь. Шел ца ло уьш. Иза хӀинца плюс ю, оцу изменение климата, минусаш инзаре дукха яра, оцу изменение климата, но и плюс ю, таханлерчу дийнахь къора а ца туху наггахь бай. Вот 30 шарахь, 3 шарахь дуьххьара къора тоьхна-кх. И Нальчикахь, Кабардино-Балкарехь лаьмнаш уллехь догӀун дела дуй, ша болуш ду лаьмнаш. Цигахь дуй, инзаре йоьху проблема ю-кх и къора тохар. Тоьмаш охьаоьцуш, къематде деш. ХӀинца хӀокху тӀехь гой шу, хьажал, хӀара къора кхетта. Гой шу, 3 шарахь дуьххьара, гой шу, къора кхетта лазийна. Чов йина. И цуьнан чов ю шуна. Вот. ТӀаккха цундела вай хӀун дан дезара аьлча, тахана хаза несан чӀогӀа тоьмаш бу уьш лело безар. Вай аьтту, тахана Совет Ӏела долчу хенахь, вай республикехь дуй, Совет Ӏела долчу пачхьалкхо дуй, ахча а луш. Йиъ питомник яра, хӀокху Абубакарс дуй, Абубакарна тӀе дагадогӀу дуй, Веданахь цхьа питомник яра, Асиновскехь цхьа питомник яра, Наурский районехь дац, Наурский станицехь дуй цхьа питомник яра, Аргунский питомник, меттехь дуй гӀала, аэропорт дӀакхаьчча справа, Аргунский питомник яра, уьш хӀунда яра аьлча, и хӀора питомник дуй, шен-шен природный зонан соответствовать деш яра. ХӀунда аьлча Веданахь кхийна долу синтар дуй, иза дуй горный районе, предгорный районе мегаш ду, так, Наурехь кхиош долу синтарш дуй, Наурский пустыни, полупустыни, степной зона мегаш ду, Асинскехь де предгорный зона мегаш ду, Аргунскехь ерг, и вай гӀала уллехь ерг, иза центральный. зол ю, гӀала бохам долу латташ. Иштта ду, расчёт долуш, хьекъал долуш ду, совет Ӏай долу, йийр яра питомникаш. Совет Ӏай дохамо доьхна дуй, вай нохчий дуй, корта ца хилар тера, и мел йолу питомникаш юхайн и латташ дац, уьш дуй дола а даьхна, ма хьекъал долуш дацарий. Хийла белхан меттиг я цигахь нахана оцу ечкара хуьлуш дуй. Хийла дуй, бахкахь болчарна дуй, синтуш дара. ХӀинца тахана хӀун ду? Синтуш дан а дац, и цхьаъ хӀу беттахь яьчо Мадаев, Эвбакар вац, хӀара-хӀара ву, тасавелла вахаш ду шен. ЧӀогӀа дуй, кӀеза гӀирс буй, и дуй хьалха а баьккхина, лелаш ву, цхьа хӀума дан гӀерташ дуй. Кхин питомник яц вай. А вайн чу кхоьхьуш ерг хӀун ю? Мусор ю-кх, Краснодарский край, Ставропольский край. Хьан чу кхоьхьуш инзаре чӀогӀа йоккха мусор ю, цомгуш ю уьш дуй. Ориш кипяток чу Ӏуьттуш. Кхетий шу? Уьш вайн духуш ду термер мах, и мах буьйцур бац, бах бац коьртиг, коьртиг хӀун ду аьлча, хан дӀаялар ду, оцу тега и синтур эшна чам бар ду, беша. Мел онда хӀума дуй, юха ах шо де, юха дой база дек шега эцийти, юха дуй 500 рублей де, 1000 рублей синтур эцийти, цундела дуй деш ду цаьрга хьан чу кхоьхьуш. Цхьаьний агӀор ду царна дуьхьало еш вай а дац. Кхетий шу? Цундела вай а синтушка ваьш кхио деза. Таханлерчу дийнахь дӀахьажал метте, хьажал, ва метте дӀайина алашаь ю. Алашаь, гой шу хьалха шу? ХьаьшхӀаьрча. ХӀаъ, хӀаъ. Оцу алашаь тӀе дуй, хӀинца подвой ю. Оцу алашаь тӀе дуй, алашаь прививать йиш ю вай. Оцу тӀе дуй, туьрк прививать йиш ю. Хьаьча прививать йиш ю вай. Цул совгӀа гӀамгӀан ю и прививать йиш ю оцу хьочан тӀе. Общий универсальный подвой ю, хӀума ледара йоцуш. Муха яц шу? ТӀаккха таханлерчу дийнахь аса Абукаре аьллера дуй, хӀинца уьш дац, вай окулировка кхин де оьшу, хьайн хилахь, муьлхха хьаъ волий, дӀахьо, хӀорш аьлла, иштта барт бина ву тхойшиъ дуй. ХӀинца шарахь мел дегӀ доккхур ду куьйра? ХӀинца иштта дегӀ доккхур, иштта лахара. Да, иштта дегӀ доккхур ду. ТӀаккха и сентябрехь ду, август бовш, август баттахь ду, бовш, начале сентября кху ду окулировка мегар ду, йийсина долу культура шаьц уьш. ТӀаккха царна окулировка йичи, почка тӀе тӀелатийчи, иза дуй денло я юха шо даьчул тӀаьхьа юьйрина дуй, синтур хуьлу-кх цунах дуй. ХӀа, шира синтурша аса хӀокху Абукаре ши шо хьалха дуй чӀенгаш яхь. И чӀенгаш цо дуй окулировка йина тӀе а доьгӀна, цо ду синтуш кхийна, дехьа цхьа сорт ю, гой шу, и шина шо, ши шо бен дан а дац, хьажий мел лекха ду уьш. Хьажа, хьажий, и Абукар вац, Абукара метр 80 герга ву, хьажал, метр 80 герга. Цул кхин шозза лекха ду-кх, 4 метр лекха ду-кх и дийца, хьажа, шина шарахь. ХӀара мохк гӀамгӀанийн мохк бу хӀара, хӀара мохк инзаре чӀогӀа гӀамгӀанаш лело дезаш дуй, мохк бара. И сорт вай юкъаяьккхина ю, и сорт. Лага дац, дӀа а де, лага хьалаяьлла. ХӀинца олуш ду, искусственное скрещивание ю, я мегаш дац аьлла, иза къилахь ду бохуш. А хӀара хӀун ду? Вай мози дац, накхара мози, шмелаш тайп-тайпана уьш садовлуш ю, цаьрга дуй и пыльца, цхьана дитти сорт тӀе, вукху сорт тӀе а хьуш, естественное скрещивание ю, и мегаш ду. А цундела и мега-мог долу, церан и лага дац, дегнаш дӀа а догӀий, уьш хьала а догӀуьйтий. Муха хуьлу хьажа? Цхьадерш дуй ца мегаш хуьлу, цхьадерш инзаре чӀогӀа ду, иштта инзаре чӀогӀа гуш яьккхина гӀамгӀан ю, хӀара дӀагайтий шуна? Лага хьалаяьлла ю. Ю де, лага хьала, хьажа, гайтий шуна? Лага хьалаяьлла. Иза хьажий шу, хӀокху персикаш хьажий, хӀокху хазаллега хьажий шу, хазаллега. Ма он хазалло, да, да. Машалла, машалла. Делан неӀмат ду-кх хӀара, хьажий шу. Ман онда а ю, машалла. Хьажа, сан куьйга юсси вай хӀара, хьажа. Кхин а хӀокху сорт дика хӀун ду, хьажий шу. Гой шуна, хӀара гой сийна ю, сийна. Кхин шен кхо кӀира даьлча бан хи йолуш яц церан. То есть, шен бешахь цхьа дитта, делахь цӀийнан хьалха, да, таг вац шен ду, шен месяца, да, хьа а йолуш, хила-хила хьа а йолуш, шен яр йолуш, дуй, семья мел доккха хӀума дуй, дуй. А хи йоцург таш яц, хатта хуьлий дуй, цхьа мад луш, сразу шаьш охьа а эгий. Цхьа пайда боцуш хуьлу, дӀайолуш хуьлу. Мо яц шу? Иштта хӀара санна ду, и мел долу диташ дац, иштта и урожай ю. ГӀамгӀан яц, хӀинца тахана вай ойла йиш дац, хӀуманна дуй, помидор хадийча дац, дог го-кх вай цуьнан. Иза а дуй, даган дика йолун дела Дала кхоьхьуьйту ду. Вай баӀар дац, баӀар, доккха баӀар дац, и баӀар дуй, ахь дуй, скорлупа хьаяьккхича дуй, цуьнан коьртачун мозг юй, хье бац, хье, хьехтер хуьлу, Дала вайна гойтуш ду, и да, хьенан оьшу. ДӀа вай Ӏилманчаш бац, Америка бу. Оцу баӀари чохь бан яц бах, хӀокху коьртана оьшуш йолу дика хӀумаш яц. Цхьана кхечу тобанна юкъа. ТӀаккха жӀанг дац, Ӏа иштта хадийча дуй, пурхане хадийча жӀанг дуй, бӀаьрга буккха зрачок яц, гиний шуна? Гина. Иза инзаре даар, бӀаьрган дика ду бах. Может, иштта Дала дуй, массо а хӀуманна дац, массо а хӀуманна адаман дац. Дика болх хилийта, адам дац, могуш хилийта, ша кхоьллина долу адам дуй, но вай и лелам ца до, вай дуй, шен хенахь дан дезаш дерг да, я, хӀинца эс хьажа, эс хьуьй лакха, лакха хьажа. Кхуьнан лаг дукха хьехтар дуй, чуьра. А буьйкъе хье буй, цунах тера ду кхуьнан лаг. Хьанах тера? Хье буй, мол, цунах тера ду кхуьнан лаг. Хьажа, ду, ду, дера ду. Къаьстина цуьнан и лаг, цуьнан скорлупа ю. ЧӀогӀалар боху. Значит, цо хӀун гой? Иза а ду вай хьенан ду, чӀогӀа дика хилар ду. Мел хаза ю шуьй. ХӀинца хӀокху ковида хӀуманна дицлуш долу вай, хӀара гӀамманаш яа еза. Яа еза де, дера яа еза. ХӀара ша йолу сарташ хӀара вай Мадаев Абубакар Гихтар питомник ю, цу чуьра хьадеана ду, хӀара мел долу суьйн тур хӀокху чу. Тахана лежа, ши шо бай дан а дац шуна кхуьнан. Ши шо бай дан а дац хӀокху сара дуй, дан дезаш долу уход ю, и де я йиш ца хуьлу, ницкъ ца кхочуш яра иза. Я, ефара. ХӀунда аьлча со писатель ву, учёный ву, поэт ву. Ца ша бу тидам тӀе а бахийтина дац, и бобас йиш ца хуьлу, ну тахана гуш ду-кх, юкъ-кара дац, ка а деш ду, хӀо меттехь ду, цхьацца хӀума дан гӀерташ лела со, тӀаккха ду, гӀуллакх хуьлуш ду, хьайн дӀажиш, Долгавский красавец боху сорт ю, пор. Пор хетиш? ДӀажиш, сат и вот и. Ши шо бай да, да. Оццул жима долча. Ши шо, Долгавский красавец бу хӀара, Казахстан бу селекционераш ду, цара юкъабаьккхина бу хӀара сорт 300 шо хьалха. ХӀара инзаре чӀогӀа мерза а бохуша, январь бутт, короче, 15 августе дуьйна дӀа. Январь бутт буй, февраль, март бутт бу, тӀекхаччалц баа йиш йолуш, хӀара базахь бухуш ву-кх вай, кест-кест. Март баттахь. Март бухуш, март баттахь гина со бухуш ду яьшки чохь. Муха ечу? Оццул дика хӀор бу. Ӏана дика бу? Ӏана, гуьйна, Ӏана, аьхкина, баа йиш йолуш хӀор бу-кх и хӀор. ТӀаккха хӀара гӀамгӀана яц. Хьажал, хӀара Абубакар вац. И вочу хьаена хӀара гӀамгӀана гой шу? Мясо тин. ХӀара кхин сорт ю хӀара? Да, ю де, хӀара кхин сорт ю, саси кхин, хила ю хӀинца. Хир йолуш ю. ХӀинца ас хьуна хуьлда дӀагайта хӀокху суьрташ даьхна, и ери гӀамгӀанаш, са сийна ю уьш дуй. Ю, ю, ю. Сентябрь бат бу, бохуш вай, хуьлуш яц уьш. Уьш дуй, Новый год кхаччалц лаьтташ ю. Сийна последний, подморозная же цхьа хенахь йоьдуш гӀамгӀана ю. Иза сорт название ца хаьа, цуьнан армян вуй. Оцуьнгара, оцуьнгара дикан хилларг вуй. Оцу вот, цигара яй еана, иштта. Яккхий, оцу гойтур йогӀун. ХӀара ю, хьажал, Раиса, хӀара ю, хьажал. ХӀара осенний сорт, гӀамгӀана ю. Абубакар вац, цуьнан. Абубакар питомник яц. Вот Абубакар питомник шу ю хӀорш гой шуна. ХӀорша ю сентябрь хир ю. Хьажал, хӀорша холодильник чу ечу ду, обычно холодильник ду, чу ечу, кехата хьаьрчина. Новый год тӀекхаччалц цо яа мега долуш. ХӀокху яккхий йолуш, инзаре. Баладеш лаг ду, и хьан ца долу цуьнан. Ну, важа долуш, шадерг чӀогӀа дика ду. В общем, Абубакар вац, деш Абубакар беш инзаре боху бу, хӀара вац, хьан йиш яцара. ХӀинца хӀара гӀамгӀана яц, и гӀамгӀана, нохча гӀамгӀана олу цунах, так? Сан вай шехош. ГӀамгӀана олу, а кхидолу ярташкахь болчара шаптал олу. Цо иштта хьажара словарь тӀехь ду, оказывается, азербайджанцаш бац, цара олу шафтали. Вот цаьрга хьадаьлла дош ду шаптал. Ну, вай гӀамгӀана олу персикех. И чӀогӀа дика том бу персик, хаза несан ду, мокшанийн ду, чӀогӀа оьшуш ма ду. Вай хӀокху гӀамгӀана хьаэца безаш пайда бу, аьттехьа оьцуш бац вай. ХӀинца дӀахьажал, хӀо меттигехь хӀара гӀамгӀана яц. ХӀинца хьажахь, хьажахь, хӀокхуьнга хьажа хьовсийша. Мел хаза ду, хьажахь лаг хьадолуш ду кхуьнан. ХӀокхунна инзаре чӀогӀа со селхана, пакет чохь, 6 кийла, 70 пакет дац, дӀасаьккхина аса юьртахь. Телефонаш еш бу, хӀокхунна суьйнтур мичахь карор ду, и санна йолу гӀамгӀана йиъна ма дац, бохуш соьга дуй. Ас бах, сан кхушара шуна хӀума гӀо дойла яц, ну, Абубакар ву ГихтӀахь дуй, Мадаев, масех вевзаш. Цо дуй чӀенгаш яьхьна, та шен цигахь окулировка йийр ю. ХӀинца цхьа ши-кхо кӀира даьлча, юхавар ю кхо, тӀаккха дуй шо даьлчул тӀаьхьа даьлча, юха гуьйрина. Суьнтуш хир ду шуна аьлла. И лаг дӀадийча а хир ма ю царна, суьнта? Дер ю, дер, ну хӀара лаг дуй дӀадийр дац, хаа дезаш ду хӀара. ХӀара муха-муха дӀадийр ду, гӀуллакх ца хуьлу цунах. Иза и технология Абубакарна бен хууш яц. ХӀокхо дуй и наггахь волчу бен хьехош яц и технология яц. Иза инзаре чӀогӀа дуй, карматал йолуш дуй, хӀума ду, хаза неса дуй. ХӀинца ас дӀадийча, кхечо дӀадийча, хьал ца долу атта лаг. Хедаш, шен технология ю кхуьнан дуй. ХӀокхо ша дуй опыт еш, ша дуй эксперимент еш, ша технологи со йийса йиш яц. Ца яц йиш ду, хӀунда аьлча со къайлаха со йийса яри, ну, нахе яржо йиш яц, кхунах. ДоӀа хир ду деш. Иза хила мега. Хьажахь кхуьнан бос, хьажахь мел хаза, хьажиш. ЦӀе, цуьнан цӀе юй, цӀе яц, со хӀун гойту? ЦӀий дуй вай, цӀе ду. Иза цӀе ду. И цӀе йогӀун дела, и цӀийнан дика йогӀун дела, даган дика йогӀун дела, цундела цӀе дас, и логис ваккхаваьссина ас дуй, иза хьаъ яц дуй, Абубакар дӀалур ду-кх вай дӀаде. Да. Да, кхин хӀокхунна хӀара волчуьнгара Семиренкаш деанера оха. ХӀара Ӏеша, да? Гой шу Семиренкаш? Гой де. ХӀара Семиренкаша Абубакар волчу деана ду, цу дӀадоьхна оха, дуй. Вай сийна Ӏеша оха. Ши шо бай, да, ши шо бай, пола. Сийна Ӏеша оха. Сийна Ӏеша олий, хьа. Я ала мега ду, хьажал, хӀо метта гой шу, хьажал, къора кхетта, къора буй, и кхетта гой шу лазийна. Чов гой шу меттигахь. ХӀара кхушара ши шо бай да, ши шо бай. ХӀетте дуй Ӏеша, да, хӀокху хьажахь, хӀокху хьажахь, хьажахь. Дукха Ӏеша, дукха хиларна тӀехь дуй, я дитт охьадижина-кх, хьажийша хӀокху Ӏешка. Груз тӀехь йолуш. Муьлш? Хьажийша. А? Цундела дӀадийшина хьо. ДӀадийшина, и дукха урожай, хьажахь дукха урожай йоккха йолуш, охьадийшина. И церан подпоркаш яц, уьш яц, хӀума ца дахьа, кагдала кхерам болуш положение ю-кх вай. Ой, ла, бух даьхна Ӏамо кхо. ХӀара иза букъах гайтина, хьо сатийна бац. Сатийна. Хьажа. О, это белый, хьажа. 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 Вай хьо шира Ӏеш дарий вай, дайша лелахь Ӏеш. Сех хилар иш чам. ДагадогӀий шу? Кхушара дуьххьара латийра хӀокху тӀе.